Merhaba, ben Azam Mustafa. Benimler bir irade yapıyorum. Daha ilk müddet konudan kalan örnek ve kadınlar bölgesinde. Yeni sınıflar yapmasını hissediyorum. Aynı anda çok heyecanlıyım. 5 ayda göze bağlı olarak yaşam mücadelesi veriyorum. Diğerdeki ilişkilerini en güzel mücadelesi. Sizlerin desteklerine ihtiyacım var. Benim için merhaba, ben Azam Mustafa. Benimler bir örnek yapıyorum. Daha ilk müddet konudan kalan örnek ve kadınlar bölgesinde.
Tamam. Hala şey mi içiyor? Kendin içiyor. Denemek ister misiniz? Geldik kapat. Daha şimdi. Sizin çapınızdaki insan değil.
geldin. Çok bir saniye.